Carta de un anarquista a su madre. Cuando marchamos. Cuando marchamos todos sabemos los riesgos que corremos, madre. No permitas que de tu mente y tu corazón se apodere el miedo, pues mi lucha habrá sido en vano, ellos habrán ganado y en mi tumba habrán de escribir aquillas y un hombre derrotado. Madre, no permitas que las lágrimas sequen tu corazón, pues entonces la pérdida será doble, por un lado sufrirás por tu hijo, por mi lado sufriré por mi madre. Madre, no sufras mujer, levántate, no decaigas, pues si permites que te roben la esperanza, mi lucha no habrá valido nada, mujer, mantente fuerte, pues en ti resguardaré mi alma, y cuando sientas que te faltan fuerzas y ganas, piensa que te estaré cuidando en otra forma, ya sea con alas y espada o con cuernos y garras, pero de ti seré fiero guardián para que tú jamás decaigas. Madre, no comprendes. Yo nunca fui valiente, pero aprendí a sacar coraje del miedo y eso lo aprendí al verte, me enseñaste a luchar contra lo que era injusto, me enseñaste a no rendirme por difíciles que parecieran los obstáculos, me enseñas que ningún monstruo era invencible, que bastaba con hacerle frente. Cierto día me enseñaste a que las injusticias y la miseria no me fueran ajenas, en resumen, de ti aprendí a tener valor y a usarlo, para combatir las injusticias de este mundo insano y así tratar de proveer un mejor lugar para ti, mi madre, para mis hermanos, para ser dignos de ser llamados seres humanos. De todos mis héroes, de los reales e imaginarios, de los superhéroes y de los revolucionarios, mi favorito siempre fuiste tú, y es que tu corazón era más noble y más valiente que el de cualquiera que hubiera imaginado. Es que sigues sin darte cuenta, mujer, de todo lo que me has dado. Colocaste mi corazón del lado correcto, del lado izquierdo, y es que, mujer, si por un momento te dieras por vencida por la pérdida de este tu hijo, mi lucha carecería de sentido y mi alma quedaría extraviada en el olvido, mis ideales quedarían aplastados ante las armas del enemigo. No, mujer, no puedes cubrirte de lágrimas, al menos no más de las estrictamente necesarias, no puedes rendirte y perder de la vida las ganas, no, mujer, no quieras seguirme, pues la mejor forma de subversión que puedes usar contra este estado, es mostrarle que aunque te hayan arrebatado mi cuerpo, tu hijo sigue vivo. Que se joda el estado, que sepan que no lo han logrado, que la lucha no ha terminado y que el miedo que inyectaron en ti, no ha surtido efecto, pues tu corazón tiene filtro contra la cobardía. Cuando marchamos sabemos a lo que nos arriesgamos y en el camino planeamos el cómo queremos ser recordados por aquellos que nos amaron. Cuando marchamos todos sabemos las posibilidades que hay del lugar al que marchando vamos, del que quizá no haya regreso, pero cuando marchamos lo hacemos porque creemos que ustedes no merecen esto, los que amamos merecen mucho más que eso, merecen vivir en un mundo mejor, en un lugar donde las marchas sean solo un viejo recuerdo y un referente de la lucha por un mundo nuevo. Gracias, mujer, tu corazón supo contagiar de amor tu entorno, tus manos supieron ser guardia y guía, bendita seas tú entre todas las mujeres, pues tu vientre supo gritar rebeldía.